Niatul mu'min khairun min amali. Kadang-kadang niat dengan beriman solah dah, solahan daripada amal. Memdik ya berangkat berniat. Gerah niat doang dia tahu. Wah, nera angen deh, nera kekulu-kulu mau ni niat ndeq jaq. Araq lalu kepeng, napi aran kepeng ni niat wasilah. Niat min amali. Kadang-kadang niat dengan beriman solahan daripada amalnya. Undangan Allah Taala seno. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Niki bunyi undangan Allah Subhanahu wa Taala. Maeh rapet-rapet lite maeh manik Allah ngajak masjid nikilah para jemaah. Maka beruntunglah tiang mudah semalam niki lit saq lalu jok masjid silaq. Nendeq hanya ke jeleng-jeleng nyeken den araq apa-apa doang pet pacu. Milin langsung-langsung wahai jarim, jarim apa? Oh, engkah milih berdoa aku jo tanggu laeq no doang ndeqman terima jaga nani uni apalagi malik. Adeq en be Allah Taala berutang. Piaq Allah Taala berutang. Piaq Allah Taala berutang. Ingat orang ke piaq Allah Taala berutang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula quwwata illa billah aliyil azim. Maha suci Allah, segala puji bagi Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Allah Maha Besar, tiada daya dan tiada upaya melainkan Allah yang Maha Esa. Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad Allah, la ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Yang dihormati tokoh agama, tokoh masyarakat, para tuan guru dan para asatidz. Nggih, singkatnya jamaah hadirin hadirat, muslimin muslimat, musyai'in musyai'at yang berbahagia. Alhamdulillah, pada malam niki kita masih diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk hadir dalam rangka tiang pelungguh sami berdoa, bermunajat dalam rangka acara walimah keberangkatan umroh dari nggih saudara Awaludin nggih dan nggih istrinya Dewi nggih. Mudah-mudahan keberangkatan nggih mereka berdua untuk melaksanakan ibadah umroh, mudah-mudahan dilancarkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan tidak ada hambatan. Mudah-mudahan dilancarkan mendapatkan umroh yang mabrur, yang makbul. Pulangnya mudah-mudahan mendapat predikat muttaqin. Mudah-mudahan segala niat hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita semua yang hadir pada malam niki mudah-mudahan juga tetap sehat walafiat, mudah-mudahan kita panjang umur, mudah-mudahan kita dimudahkan untuk melaksanakan ibadah haji dan umrah, bilang bulan al umrah mudah-mudahan, bilang tahun haji mudah-mudahan. Leq pelungguh sami, amin ya rabbal alamin. Kualet saq anggih ngeder hadir bareng niki, mudahan saq ie sebab daq tekican tepanggil siq Allah Taala. Pade baraq dengan lalo ngawinah. Ih, ngoneq-ngoneq saq lalo ngawinah, jangan tekawin dah noh, ngono kedadah. Ita dah nggih. Mangkin niki tetap hadiri acara dengan lalo umrah. Mudah-mudahan saq tiang pelungguh mesami tekican umrah. Insyaallah tiang yaq umrah masih Desember ni tok lalo umrah. Yaq promosi endah sekediq ni. Saq mele umrah langan tiang silaq niki. Nggih, PT niki PT. Nggih, napi aran Al Khair aran PT tiang nggih. Nah, niki saq kayun berangkat. Nah, mu para jemaah yang dewek hormati, selapuq mele lalo jok Mekah Madinah. Selapuq dengan Islam niki rindu untuk berziarah kedua tempat yang mulia, Makkatul Mukarramah wa Madinatul Munawwarah. Jari niki para jemaah mut mele sampai Mekah Madinah, bace niki selawat niki nggih. Saq araq eriq Ratibul Haddad. يا رب صل على محمد، يا رب بلغنا نزوره. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب بلغنا نزوره. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Ibaca niki pitu kali. Hingga sembahyang. يا رب صل على محمد، يا رب بلغنا نزوره. Nah, iye baca. يا رب بلغنا نزوره. Ya Allah, بلغنا, sampaikan kami, نزوره, untuk berziarah ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ada di Madinah. Insyaallah niki amun te baca selawat niki, dengan keberkahan selawat niki, maka akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iye baca niki, يا رب صل على محمد، يا رب بلغنا نزوره، يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Jari tengaq-tengaq tao doen. Nggih, leq awal niki selawat, muq putun selawat. Iye ampen teterimaq doe niki aden saq teawali siq selawat, dait teakhiri siq selawat. Amun bedoe kan iye dapet nggih. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات. Kan baruq niki hajat. Selawat terus leq akhir bareh bedoe, وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Nah, iye adab selawat. Iye kan teterimaq selawat niki. Awali ni siq, penterimaq doe, awali siq selawat, diakhiri dengan selawat. Nah, muq kontek doe niki. Ape doe niki? يا رب بلغنا نزوره. Iye enggaq niki. Iye doe. Ya Allah, يا رب بلغنا, sampaikan kami semuanya kenen. Nah, niki نحن, ka domir نحن. Ndeq mesaq doang diriq ete. Laguq selapuq doe. Keluarge, bije jari, semeton jari. Iye, amalan niki. Alhamdulillah, tiang niki para jemaah ndeq naraq anu kia kepeng siq kalo umroh. Naraq napi-napi laguq mangkin niki bulan Desember niki alhamdulillah tiang gratis niki nggih. Tiang niki jok Mekah, mangkin niki jari pembimbing, jari mutawif nggih. Gratis alhamdulillah. Araq doang jalan, amun tiang pelungguh araq nasib aja. Insyaallah ndeq nape dengan berangkat isiq kepeng, laguq berangkat niki iye jaq endah laguq kepeng ye endah laguq nasib ndeq araq masih dini ni kena. Nasib, nasab, une naing. Nasib, nasib dait nasab. Solah nasib dait nasab. Dait ape dah uni kek no. Pokokne ye wah niki harus solah nasib. Dait nasib niki ite tentuan. La yarud, la yarud, napi aran, napi basen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih, Rasulullah sallam bebase, nggih, la yaruddul qadra illa du'a. Nggih, ndeq naraq saq bau tolak takdir niki kecuali doe. Ini eno takdiran pelungguh sami ndeq taq jok Mekah laguq sebab doe tiang pelungguh sami, insyaallah tenasib, insyaallah. Ndeq naraq saq bau tolak takdir kecuali doa. Bedoe bae, terima ndeq eno terserah urusan Allah Subhanahu wa Taala. Gune ndeq base kenane terima aja neneq, terima ndeq jan ndeq uni jaq. Ape ntan bedoe no, perasaan laluq maran. Ngelalu aran no. Ngelalu ngelembang. Ade saq yakin doe no terima. Laguq ne, laguq artin, amun taq bedoe, bedoe bae. Ibasen Sina Usman, Umar. Napi basen, berembe ande ndeq terima doe, ande ndeq terima doe, basen beliau niki wah jari kewajiban taq bedoe, basen dengan doe no adalah ibadah. Ande ndeq tekabulan doe pun masih tetap bernilai ibadah, karena doa itu adalah ibadah. Bahkan ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu adalah otaknya ibadah. Mukhul ibadah, kepalanya ibadah. Jari sembahyang doang bedoe sebenarnya kan. Ad-du'a lughatan huwa ya ad-du'a. Sampai-sampai sembahyang no dah doe. Ya pun bebase manik Allah Taala, "Aqimis sholata li zikri." Jari salat secara bahasa adalah doa. Ye mbe ruen doe dalam sembahyang, "Rabbighfirli warhamni," kan doe doang no. Laguq ne ndeq bedoe mun ndeq sembahyang. Nggih, salah kene. Jari bedoe niki adalah mukhul ibadah, saripati ibadah. Jari bedoe bae. Urusan diterima tidaknya, ndeq nape naraq doe niki ndeq terima. Laguq araq empat, araq kalen basen ulama doe niki tetunde siq Allah Taala, nggih tetunde. Kedue, naraq kalen doe niki tekican siq Allah Taala, ye jari tolak balaq, ande tekican balaq atau musibah. Lantaran wah bedoe muq, sebab doe niki jari cegah teleq musibah. Saq ketelun doe niki araq kalen tekabul, nggih, amdan, langsung. Nggih, langsung laguq ie sengkean, langsung-langsung ni jaq. Sengkean. Ndeq mewali ape. Coba baraq ni. Nabi Nuh laeq, Nabi Nuh niki suruq ke Nabi Nuh niki melet ade saq umat hancur. Nabi Nuh suruq talet kayuq juluq. Sin piaq kapal. Mance naq beleq lolon kayuq no. Piaq kapal, ie tan tesuruq juluq. Kembe ndeq, aing Allah Taala, "Fa idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun," mun mele Allah Taala muq selametan kaum Nabi Nuh doang, be kance Nabi Nuh misan. Mun ndeq naq tesuruq piaq-piaq kapal, kan angke. Laguq ie aran ikhtiar, aran usahe. Mele langsung-langsung, wahai jari ape? Oh, engkah mele bedoe aku jok Tuan Guru, laeq no doang ndeqman terimaq jage nani uni, apalagi malik nani uni. Adeq en be Allah Taala berutang. Piaq Allah Taala berutang. Piaq Allah Taala berutang. Ingat orang ke, piaq Allah Taala berutang. Piaq Allah Taala berutang. Bedoe. Nggih. Ndeq tekabulan mangkin, laguq saq keempat, lemaq tu akhirat. Tesimpen doe niki jari akhirat. Ie ampen tiang pelungguh lemaq bengaq tu akhirat. Ya Allah, mbe leq mu pahale haji, mbe leq pahale umroh. Bilang taun padahal ndeq kuah lalo umroh haji laeq. Ie wah doe meno tulis di manik Allah Subhanahu wa Taala. Ie ampen kadang-kadang bedoe angkaq. Ndeq tiang pelungguh melemah bedoe. Bedoe, bedoe, nggih, bilang waktu bedoe, bedoe. Ndeq bedoe doang poroq, Bapak, bedoe doang poroq, bedoe doang poroq. Nggih. Nah, mbe demenan bedoe atau bedore? Hah? Ape bedore kene mesti? Ah, lain doang. Telih nani deh. Ngacem nime antu momot. Pepek kali ibu-ibu kali due jaq. Ngimpung batu dang, demen susup. Lah, kai napi basen ulama jarin, ape jaq bahas nyangkan tu lain. Ngimpung lain. Baruq jarin para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, umroh nggih. Jarin para jemaah, doe baruq niki amalan. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi ballighna nazuruh. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ayo wah doe bace niki, insyaallah tekabulan siq Allah Subhanahu wa Taala untuk pelungguh sami, untuk disampaikan, untuk didatangkan sampai Mekah Madinah. Jarin base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Duyufur Rahman salasatun." Nggih, temuin Neneq no araq telu basen Deside Nabi. Duyufullah, duyufur Rahman salasa. Adapun tamunya Allah itu ada tiga. Pertama adalah man kharaja min baitihi. Nggih, hai sugul leq gedeng. Wa huwa yamshi ilal masajid. Nggih, mu dengan seno lampaq jok masjid. Nggih, li adail, nggih, li adai salatil faridati. Nggih, untuk niat niki untuk mengerjakan salat fardu. Maka base Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fahuwa duyufur Rahman hatta yarji'a ila baitihi." Maka dengan seno terekeng temuin Allah sampai tulak. Jari nah telu dengan saq tegelari tamunya Allah, duyufur Rahman, duyufullah. Telu niki temuin Neneq. Sai temuin Neneq? Pertame baruq dengan saq sugul leq gedeng, lalu jok masjid salat berjamaah, terekeng jari tamunya Allah hatta yarji'a ila baitihi. Sampai tulak jok bale. Kemben dengan saq lalo jok masjid berjamaah teparan aran duyufullah, duyufur Rahman, lantaran kan amun jok masjid no, masjid no kan gedeng Neneq no. Nggih, gedeng Neneq, gedeng Allah Taala, ya peneparan Masjid Baitullah. Berarti dengan saq jok masjid, jari temuin Neneq. Wah, betemui jok Allah Taala. Ha? Pire kali betemui sejelo? Oh, balen dewan, neman betemui. Paran jelap-jelap, balen dewan, tebeng kepeng. Pret. Allah Taala paling pasti. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah Taala ndeq ningkar janji. Allah Taala hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, meh kebim kebahagiaan, keberuntungan. Nggih, ie kan hayya 'alal falah, meh kebim keberuntungan laguq jaoq tele Allah Taala. Ie ampen dengan saq jok masjid no, ie teparan duyufullah. Ie jari temuin Neneq. Maka bersyukurlah tiang pelungguh kalau kita bisa melangkahkan kaki kita ke masjid, maka itulah sebagai tamunya Allah. Nah, amun tuah jari temuin bupati doang aneh kekaget. Amun tuah jari temuin dengan sugih doang aneh kekaget. Tiang doang niki leq betemui, alhamdulillah kekaget, nggih. Niki run naik niki. Sebag naraq rokok, kalau naraq ni. Sediah kesinggung, ada masalah paham. Surya rokok. Mu araq telu biji rokok kan. Telu biji. Ni tiang contoh, ni contoh ham ni, ada saq logika. Tiang letik betemui baruq ndeq kuah pesan kupi. Amun rokok jaq pesan ni, amun rokok jaq pesan. Hai hai, menundang tiang harus bedak rokok. Nggih, rokok Surya. Ah, semal bapak, atut, mana, mana, mana. Ah, bapak akan ijaan puk semal. Bapak akan ijaan. Ya, alhamdulillah, no. No. Apa lagi saq jari temuin Neneq? Temui kance manusie doang aneh ruen kan? Ampun rayan mangkin pelungguh sami niki, subhanallah, ndeq muah pesen kupi leq oneq. Ndeq muah pesen aiq, ndeq muah pesen teh. Sulung sugul, sulung dateng. Niki doang ruen, subhanallah, Pocari, kupi bereng, kupi ndeq naraq isin sekeq. Parang jaq. Anu kupi susu, macam isi. Nah, niki bareh deme tuah inggas niki para jemaah, tesatuq benasi. Ah, laguq, kuale kakak menu teh ni araq nasi anu, satu bareh. Kau kaputar. Ah, iya, anu. Bayangkan tiang pelungguh diundang sama manusia. Manusia kancet manusia undang, kata. Ileq sopoq acara malam niki. Bayangkan ndeq tepekecewa siq pen bale, subhanallah. Bareh deme tuleq, tebeng nasi, tebeng macem-macem. Nikilah manusia kancet jari betemui. Ndeq tuah tepekecewa. Laguq tiang pelungguh, apalagi Deside Allah Taala jok masjid, subhanallah. Undangan Allah Taala seno. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Niki bunyi undangan Allah Subhanahu wa Taala. Maeh rapet-rapet lite maeh manik Allah Taala. Laguq araq pire dengan jok masjid, nikilah para jemaah. Maka beruntunglah tiang mudah semalam niki leq saq Lalu jok masjid silaq. Nendeq hanya ke jeleng-jeleng nyeken ndeq araq apa-apa doang pet. Nah, jari telu temen neneq. Saq keduen, pertama baru dengan jok masjid salat berjamaah. Saq keduen, wa man kharaja min baitihi. Nggih, li adail haji awil umrah. Fahuwa duyufur rahman hatta yarji'a ila biladih. Saq keduen, sai temen neneq, orang-orang yang keluar dari negerinya, keluar dari rumahnya, negeri negaranya, pergi ke Mekah Madinah, li adail haji awil umrah, untuk melaksanakan haji atau umrah. Fahuwa duyufur rahman. Maka orang itu disebut temuin neneq hatta yarji'a ila biladih, sampai dia kembali ke negaranya masing-masing. Nah, maka mangkin niki sahibul bait, beonen tane saq undang niki, ya naru lampaq. Nggih, eleq mulai tiang pelungguh nyetor niki wah tecatet jari temuin neneq. Angka silaq nyetor entan, ndeq angen am doang, belum murah ni mau nyetor lah singa. Angka ma bedoe kepek imam ni nyetor ni, ni baik. Teh lalu maspur leq Marut teh. Silaq jamaah, leq Marut lu maspur. Mbe KTP mae kakak. Serahan. Ai jadi bukti julun no, entat saq mele seno. Bareh kepeng jaq julu kan mano. Ah, perlu aran bukti cinta butuh pengorban. Mano silaq mangkin nyetor malam niki mo. Aku alit sawah nyetor be julu KTP kakak julu serah anjuk tiang silaq. Nggih. Hah? Lima nyetor. Ami lalo angen masa kulu KTP kece kakak tu balik mencari apa. Ah, telang anu lau mulai lalu ja. Ah, niki kualet lagu arin saq araq ruen julu. Kan Allah Taala niki bet rue julu Allah Taala. Tetu atau ndeq? Mangkin doang mut serius kance cewek niki harus araq pengorbanan julu, harus araq bukti. Begitu juga dengan Allah Subhanahu wa Taala. Kembe nampen dengan jok Mekah lalu haji umrah temuin neneq? Karena jelas tiang pelungguh sami. Orang-orang yang pergi haji, pergi umrah itu bukan hanya karena dia banyak uang, tetapi karena semata-mata itu adalah panggilan Allah Subhanahu wa Taala. Silaq bae. Amun gara-gara kepeng si lalu haji lekak dengan seno. Meno kembe namun kepeng sebab dengan lalu haji umrah, kembe dengan sugih lueq ndeq haji, kembe dengan sugih lueq ndeq mele lalu umrah. Padahal mampu nak umrah bilang taun. Ape ndeq bedoe PCX, Nmax, montor niki subhanallah. Ndeq naraq muraq-muraq, mobil niki Innova. Nggih, paling muraq niki. Hal lain-lain subhanallah araq sampai Fortuner, Hilux dan seterusnya. Nggih. Pire Jazz macam mele balen mobil-mobil ndeq taun aran. Tapi mereka tidak diizinkan oleh Allah. Ndeq nape ndeq mele dengan ndeq tebeng si neneq, ndaraq izin oleh Allah Taala. Laguq berapa banyak orang yang ketika kita ketemukan di Mekah waktu itu, tiang lalu haji. Nggih, subhanallah, banyak orang-orang yang tidak mampu. Banyak orang yang miskin. Sekian tahun nganti, subhanallah. Sampai mangkin lebih-lebih haji niki Bapak sampai 37 tahun ni cerita, 36 tahun dan seterusnya, iya kelayak manganti, subhanallah. Laguq kuasa Allah Taala. Mun searan Allah Taala mele pelampaq je berangkatan doang. Ma ape usahe mina, ape usahe mamaq onik beketuan tu Mekah niki, subhanallah. Napi usahe tuan guru naraq, doe naraq. Doe wah tuan guru. Mau usahe jaq ndeq nape onet nabung, subhanallah, nabung. Oleq meken kangkung menjual. Aku ndeq no kangkung doang, lantung sertifikat bangket no yang kira kangkung doang. Angkaq laguq mele julu, mele julu. Mudahan tiang pelungguh maraq kepekayunan, nggih. Amin ya rabbal alamin. Yang penduit niki kan singkatan duit, duit doa, deno duit, duit doa, usaha. Ini ikhtiar, teno tawakal. Empat kunci doa. Wassalisatu, yang ketiga, tamunya Allah Subhanahu wa Ta'ala, man kharaja min manzilihi. Sai-sai sugul leq gadengan. Wa masya ila akhihil muslim. Melalu boyaq semeton Islam. Ye lalu kembe dengan seno, ye lalu boyaq dengan sakit. Ye lalu boyaq semeton niki karena araq utang dan seterusnya. Mau sugul tiang pelungguh sami lalu bantu tulung semeton jari, maka dia juga sebagai tamunya Allah yang ketiga sampai dia pulang. Maka nikilah para jemaah, angkaq mun araq semeton jari sakit, mun araq semeton jari niki butuh pertolongan, tulung ndeket bali. Ndeq saq tiang pelungguh lalu haji doang, lalu umrah 50 kali, 100 kali, Laguq ndeq peduli ojok dengan-dengan saq jari duafa. Ie ampun temenggahin tisi Allah Taala. Tapi manik Allah, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Ndeq mele besedekah jok dengan miskin. Nah, ini 50 kali melalo haji laguq peduli jok dengan miskin ndeq. Ie kene yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ndeq mele besedekah jok pakir miskin. Araq dengan deket balit niki. Bahkan araq sopoq kisah ampurayan para jemaah, dengan niki nabung sampe-sampe nenaru berangkat niki. Tabungan kepeng nu wah lueq, main nyetor lo haji, laguq araq tetangge sakit, mo isinaq beroat ndeq naraq. Mo jarin tecek-tecek pire biayen sampe sehat. Mo sesuai baraq ongkos dengan lo haji. Yo ongkos naq ampen sehat dengan niki ento operasi. Subhanallah, mo kaye si mun bace ayat baruq niki, "Ara'aital ladzi yukazzibu," mun taon dengan pendusta-pendusta dalam agama, "Allazi yadu'ul yatim," dengan saq menghardik anak yatim, "wala yahuddu ala ta'amil miskin," dan peduli jok dengan miskin. Ah, burung kamano lalo haji base. Burung kalo lalo haji. Nah, ni mo, ape aran ni kepeng seni, ere agak tulung semeton ke. Semeton. Mo meni entan semeton, ni kepeng si kalo haji. Burung kalo haji aneh. Yak bantu side, simberoa. Akhir para jemaah saq dewek tiang hormati dan muliakan. Akhir beroat dengan niki samping sehat. Burung lalo haji. Mati dengan saq niki, besedekah niki. Amo subhanallah, para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak orang yang bermimpi, kance dengan saq baruq niki besedekah niki burung lalo haji. Mo tekican solah taoq taka. Tekican nen pahale haji. Mbe langan mauq pahale niki, ternyate niat saq wah berangkat, niat saq lalo haji, mo terus para jemaah laguq gare-gare ndeq mauq haji, lantaran tulung dengan miskin. Nah, ie ampun manik Deside Nabi sallam, base Nabi, "Khairun min amali." Kadang-kadang niat dengan beriman solah dah, solahan daripada amal. Maka silaq bi berniat. Memdeq ie berangkat, berniat. Gerah niat doang ndeq tao. Wah, nerangen ndeq, nah, kekulu-kulu mo niat ndeq jaq. Silaq memdeq araq laloq napi aran kepeng ni, niat wah silaq. Niat, niatul mukmin khairun min amali. Kadang-kadang niat dengan beriman solahan daripada amalnya. Kadang dengan beramal niki kadang-kadang mun ndeq ikhlas, lalo haji umrah masih diterima siq Allah Taala. Sebaliknya, orang yang tidak pernah haji tapi niatnya ikhlas karena Allah. Mungkin bedoe kepeng, laguq dini bedoe kepeng, misal tuji siq Allah Taala, sampai meninggal dunia berangkat, tetap dia mendapatkan pahala haji dan umrah yang makbul. Maka berniat silaq. Niat ileq mangkin, mungkin bedoe kepeng jaq, ya Allah, ican ke adeq saq mauq berangkat gawe haji umrah. Maka dari situlah kita dihitung pahala mengerjakan ibadah haji dan umrah. Maka mudah-mudahan seperti ada satu kisah yang terakhir niki yang ceritakan ada seorang yang miskin, dia pergi ke sedin laut di pesisir pantai, merenung dengan jeleng ni, melihat laloq besedekah, subhanallah, mi bengaq laloq siq dengan sugih-sugih ane mele besedekah. Mun ie melihat besedekah, melihat betulung jok dengan miskin, melihat bantu masjid, laguq naraq isi, naraq napi nah. Tukul merenung ileq sedin segare tan merenung, subhanallah. Sedin segare tan merenung. Ape ni dengan jeleng niki, ya Allah, ande naq pasir-pasir segare niki jari emas. Mo aku ye epen, ya Allah, aku epen. Nggih, seluruh pasir-pasir, nggih, eleq segare ni jari emas, mo aku epen, maka ketika itu saya akan sedekahkan di jalanmu. Mo rekeng siq Allah Taala dengan niki besedekah isiq ape aran geres pasir yang ada di lautan seluruh dunia itu karena niatnya tadi itu. Padahal wan berniat doang. Ande naq ape aran ni geres segare ni jari emas selapuq, mo aku epen, maka saya akan sedekahkan. Niatan doang baraq niki, lemaq tekican araq dengan mimpin pada malam hari terjadi kiamat. Mo tekican pahale niki sedekahan baraq isin besedekah isiq emas baraq kelueq geres segare. Mbe langaq mauq, ya Allah, meni ruluan pahale sedekah keni padan di kau besedekah baraq meni tiang miskin. Ye upaq mesaq berniat, ye wah berniat ande maq tekican napi aran, dui bande emas baraq kelueq geres pasir yang ada di lautan, maka saya akan infakkan di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Maka silaq berniat, baik solah-solah niat. Ape solah-solah niat ta? Ya Allah, selame ku masih irup, yak lalo ngaji, niat. Ya Allah, selama aku masih irup, aku solat berjamaah. Laguq ni, ndeq berniat dah ni lampaq jaq, ah, susah masih. Ah, berniat mu berangen entan endah nggih. Berniat mu berangen mu lampaq endah. Nah, kecuali lamun sakit-sakit jaq. Mudahan pada bisa sehat nggih. Oh iya, engkah keniki, mudah-mudahan araq manfaat, kurang lebih tunas ampun maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.